nasa takin an kuoma ei lawmthu ei hril sien la. Vawizan ṭha tak el pekin ei hei hmu nawk a. Vawizana inhmang dan ding inkhawm ṭhuoitu Pu Lallawmkhup, thuhriltu Pastor Isak Lalrohlu, chun kar laka hla pathum ngaithlak ding a um a. Chuhai chu ngaithlak ei tum bawk ding a nih, ṭhalaihai inthawkin pahni a um a. Chun nunghak Lalvarzing inthawkin pakhat a um bawk a. Chu kar laka ei ngaithlak ding sien la. Chu hma chun Pathien thu thienghlim a taklang ringawt hei taklang pei nuom a. Luka bung 1 chang 26, Mari inpakna hla. Chun Mari'n, ka hringnain Lalpa chawimawi a, ka thlarau khawm a mi sandamtu Pathien chungah a lawm bek bek a, a suoknu tlawmzie a hmu a, a mi sie ta. Ngai rawh, tuta inthawkin ruol thar po poin hamṭha mi ti ding a ni si a. Luka ziek bawk chang 8-na. Isu nu le a unauhai. Chun a nu le a unauhai chun Isu kuom tieng an hung pan a, nisienlakhawm mipui lei chun a kuomah an hung tlung thei si naw a. Chun a nu le a unauhai nang hmu ding chein tuolah sawn an ngir zing ie, tiin an hril a. Chun ama chun an kuomah, hi Pathien thu hria zawmhai hi ka nu le ka unauhai an nih, a ta, a dawn a. Pathien thu a ṭha tak ei zuk suklang chu ei renga chan si a thar mal sawm pek raw se. Pathien kuoma ei hun hai ei ṭawngṭai a nih. Kan Lalpa le kan Pathien hmangaitu, hun ṭha hun lo tak el, vawizan hun chen chen hai nangman mi ṭhuoi a. Pu tienga ei khawm chawkbuoitu um loin Christmas ni lawmum tak kan ta dinga sandamtu hung tieng lawmna program hun hai Lalpa kan hei hmang a, hlim tak le lawm takin kan hei hmang tlang hi nangma zarin kan ti naw thei naw. Lalpa, kan chunga i ṭhatna le lawmthu ka hril che. Hi vawizan hun hai khawm Lalpa nangman i ṭhuoi thatna kan poimaw tak zet a. Lalpa, kei inkhawm ṭhuoitu le kar laka hla saktu dinghai, ṭhalai tieng ni sien la, malzau tieng ni sien la, hla saktu dinghai, nangin saktu ṭhuoi ni thum thar ding ka ngen bawk che a. Chun thuhriltu ding Pastor Isak Lalrohlu khawm nangin i hmang pangngai ang Lalpa nangman i thum tharin hmang nawk ding le Lalpa, i thu kan ngaithlak thlakna ding kawnga le ngaithlatuhai khawmin hlawkpuina ṭha tak, hlawk tak kan nei theina dingin i thu ngaithlak a um dinghai khawm Lalpa nangman malsawm a, i ṭhang um ṭhuoi a um pui dingin. Chuonghai chu suol inthuk a min tlantu kan Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu hril dingin kan ti che. Amen. Le ei puong tang khan tuhin ṭhalaihai hla pakhat inhlan ding ei ko ei ta. Chu chu hun bang ding tuhin ei ko ni ngai raw se. Ṭhalai hang suk inla, Pathien ropuina dingin Hallelujah, hallelujah ti ti. Le lawm tak zet an thiem in a ngaithlak an nuom zing khawp el. Ei sunga ei thlarau an chawm zing kan ni hi ti lang. An hei, an ta ngai tlai em em an. Ṭhahnemngaina zara ngai tlai takin mipuihai ei ngai a, a man a tam em em a ni ti chu ei kuoma lawmthu ei hril bawk ni sien la. Le tuhin Pastoral Committee thupuong ding a nei a, tuhin Upa Lalṭhakhum a hun hmang dingin ei ko ni raw se. Le vawisun khan account khan ka hril lang zak ta. Pathienin hun remchang, hun ṭha tak a mi pek chun, tarik ni 4, 2026 Pathienni hmasa tak chu Pastoral Committee haiin Bunghei ṭawngṭaina in hmang la tiin an lo rel a. Ṭhang dingin inbuotsai tum ei ta. Khawvel hun sie tak el ta. Indona, bomb le maka makin in le nei lo nei lovin tam tak an ral tlang a. Dan ding hril lo na na, sila hamen ei vannei a. Indona ei hmasuon ve chu, eini indona chu chite chau a nih a. Ulbun dam le silai inkapna chau, bomb ṭieng tak tak hai hmangin khawvel indona fe mek a. Inkar laka Pathien lunginsietna zara hun ṭha hmu chun Pathienni hmasa tak tarik ni la ṭawngṭaina zing dar 6 le chanve ei nei ṭan ding a nih a. Ṭawngṭaina subject ding hai khawm tam tak a um a, ei kohran department tin ei mawphurna nasa lema, hieng kum dang hai neka nasa lema 2026 Pathien Thlarau Thienghlim ṭhuoina le rawngbawlna hlawk lem hai khawm ei nei theina ding damin ei ṭawngṭai ding ei ta, ei member po po hmun dang um hai ta ding khawmin, chun department po po le finance le collector an hming hai lamin chuong chun ṭawngṭaina hun hmang dingin buotsai ta. Chun dar chanve, dar 1 chen ding lei hin tam tak ṭawngṭaina subject ding poimaw upa dang hai khawma an ṭul le poimaw angin le subject ei siem ro theina ding an nei a ni chun, lekha ten hmu pei sien la ti kha an hriettirna le siem ni sien la. Dar 6 a chanve a inthoka dar 7 a chanve chen Pastor Isak Lalrohlu ṭhuoitu ding le ta darkar khat khatin ei siem a. Upa Chawngṭhavung hi ral tieng harsatna nei leiin ei sukhawl a, tuta ṭum chu dar 7 a chanve a inthoka dar 8 a chanve chen Upa Ramchunlo, Upa Ramṭhalien ning a ta. Dar 8 a chanve a inthoka dar 9 a chanve chen Upa Lalṭhakhum ning a ta. Dar 9 a chanve a inthokin darkar chanve thingpui dawmna hun, tea break a hmang hun hmang tum ei ta. Dar 10 a inthoka dar 11 chen Upa Zawnthang Rokhum. Dar 11 a dar 12 Upa Ramchunlo. Dar 12 a inthoka dar 1 PM chen Upa Saikhamlien ning a ta. Dar 6 a chanve ei tam, ei tam naw program a um ang ang hei hmang ṭan tum ei ta, ei timing kha ei sa vong lei khan bawl hek lo dingin voi le ṭawngṭaina hun darkar tin ei lo hmang thei ni khawma ropui a ngai ta. Chu chu kohran mipui lai ei lo hei hril lo ka nih. Le hla ngaithlakna tin lo hei ko tum nawk ei ta. Nunghak Lalvarzin, tuhin Pathien inpakna hlan dingin ei ko ei ta. Chu lama hi Upa Chawngthanghai sungkuo an request a nia. Chu chu mi ko pek ro an ti a, chu ni hi a sak zo a, ei thuhriltu ko nawk ngai ta lo. A hun hmang zawm nghal dingin ei inhriet khawm ni raw se. Chun hla pawl pakhat kha thuhril zo tieng ṭhalaihai kha ei ko ding. Ṭi naw unla, ngai ta u, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawm tlak em em ka hung tlun cheu ti Pathien ropuina dingin lang. Le vawizan Pathien hmangin sietna zalin pekin hun ṭha tak pek lei um nawk a. Revivalist speaker hai angin Kohran Executive Committee ditsakna changin Christmas program hun sunghai hun a nei pek a. Vawizan hi a tawp zan tak hai hin tlung thei hi lawm um a. Pathien mi ṭhuoina hai ropui le lawm tak zet a. Hi Christmas hai khom, Christmas program hai khom zuk bo el ding chu ni ta ma ta. Kha sawt um khom ka ti a. Tuta ṭuma executive hai hun mi pek hin ka lawmna nasa tak a um a. A san chu thil ka hriet lo ding tam tak ka hriet pha bawk a. Lawm ka zuk ti zuol bek bek a. Nangni ieng angin am sin a thaw ti hai chu ka hrietpui naw cheu a, keima ruok chun chu Pathien thu hriet belsa tam tak ka nei ka hriet a, ka hlawk em em a. Chuleiin chun vawizan khom hin hi ei hun tawp tienga hun hei pawl tlang nawk inla nuom ka ti chu sandamna chungchang thu bawk a. Ei thupui kha Luka bung 2 chang 11-na a nih a. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta Lal Krista chu ti kha. Sandamtu a pieng ta, sandamna chungchang thu ei hril ei hril ta, vawizan khom hin sandamna chungchang thu bawk hril ding ei buotsai nawk a. Vawizan ruok hin chu sandamna famkim ti hi hei hril tlang inla nuom ka zuk ti a. Ei thuhmangna dingin chang inlar em em el Johan bung 3 chang 16-na kha ei hriet seng a ni kha. Pathien khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a. Ama chu tukhom a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Hebrai bung 13 chang 10-a. Eini chun maicham ei nei a, chutaka chun biekbuk rawngbawltuhai chun an fak ding a ni nawh. Ran a thisen thiempu lem takin hmun thienghlim suol ta dinga inthlan dinga a lutpui hlak ruonghai khawhnawma an rawl hlak si a. Chuongchun Isu khomin ama thisen ngeia mihai a sukthienghlim theina dingin, a sukthieng theina dingin kulkawt khar puotieng chun a lo tuor ta a. A thu ei zuk suklang chu Lalpan ei chan seng a tharin mal mi sawm pek raw se. Sandamna famkim. Vawisun khan ei lo hril nuom ta a. Vawizan hin sandamna chungchang thua a hmawrel bawk dinga hei ngai ta. Sandamna hi iengtin am in lo hriet ve hlak reng ti chu vawizan thu lan tawk khomin nangni khoma iemani thutlukna amani in lo siem thei ka beisei a. Sandamna famkim ei zuk ti tak hi, hi dam lai nia sandamna a la famkim zo naw ding a nih a. Thi hnunga Isu Krista kuoma ei tlung pha le sandamna hi a famkim ding chau a nih ti kha vawizan hin ei hriet hmasak dinga thil poimaw tak a nih a. Chuleiin chun vawizan hin sandamna sawng thum a um dan hai hril dingin ei han buotsai a. A pakhatna chun nina, suolna laka inthoka sandamna. Nina, suola inthoka sandamna. A pahnina chun nitin suol laka inthoka sandamna. A pathumna chun hi thi thei sukdanglama ei lo um hnunga sandamna famkim Isu Kristain ama kuoma inlawihai a la pek ding thu a nih a. Chu chu sandamna sirbi mihriemhai ei hraw ngei ngei ding chi thum ei ti ding a naw, sawng thum. Chuonghai chu vawizan hin tawi tein inpawthlangna nei inla nuom ka zuk ti a. Thu hril a lei ni leiin hienga ziek an naw lem hin chu kei khom ka ni tho. Mi thu hril lai po po a reng ka lo ngai a chu ṭin hnunga ka ngaituo kir chang hin zaa pahni pathum bak hi ka hriet kir thei ta naw am a ni ti ding khopin a um a nih. Chuong khop chun mihriem hrietnahai khom a lo chau a, chun a lo famkim zo naw bawk a. a lo det tawk zo naw a. Hmu zing puma ngaithlak hai lem chu a lo det zuol a. Iemani PowerPoint projector ei nei ni sien la chu projector an thawk khawmin zuk kap kai a, chuong anga hrilfie pei khawm chu nuom ka zuk ti khawp el a. A ieng khawm ni sien la, vawizanin ei thei ang angin hril dingin inbuotsai tum ei ta. Vawisun khan ei lo hril ta, sandamna hi bo thei am, bo thei naw ti hai kha ei hriet seng a. Protestant suok hma, Roman Catholic hai hun lai khan ti ngei tih. Sandamna chungchang thu hin vanram kai theina ding ticket kha nasa takin an zawr a. An thiempuhai khan sumdawngnain an hmang a, a san chu kha lai huna khan Roman Catholic hai kha finance sum tieng pang khan nasa takin an buoi a, an hlusi mek a. Chu chu iengtin am sumdawng, intungding nawkin sum tienga iengtin am hrat nawk thei ta ti beiseina pakhat an nei um chu. Vanram ticket zawr a lei ti, ti kha thiempuhai lai khan a um a. Chuongchun vanram ticket hai an zawr ta, nasa takin an zawr a. Pawisa a tam a tam an hmu a, an inpek ṭeuh a. Chuongchun thil dang dang kha an thaw a nih. Kha hun lai khan mi'n vanram a kai ding a ni chun sum tam tak a pek a. Chu sum tam tak thiempuhai kuoma hi bishop ei ti hai bawk kha ang kuoma khan an va pek a, pawisa an va pek a, anni chun ticket an lo pek a. Chu chu vanram kai theina a nih. Chu chu mi'n ticket a nei ta chun ieng angin suol lo thei maw, ieng ang khawvel suol lo hnel hlak sien la khawm a thi huna vanrama fe tho tho ding angin an insie a. Chu ticket chun anni tieng panga lungmuongna tehlem a pek a. Chuong ang chun an lung hi a muong ve em em hlak a nih. Chu chun nasa takin mihriem hringnun hai kha suksiet a. Hi laia rethei deu deu khang ang ticket inchawk zo lo hai ta ding khan vanram fe dan ding lampui kha a lo um naw tak el a, mi chun tu dan khan. Chuong khawp chun kha lai huna khan, Roman Catholic hai hun lai khan mihriem hringnun kha a suksiet ne khawp el a. Ei hriet a, Martin Luther khan a ngai thei naw leiin Roman Catholic hai inṭhuoi dan point 98 zet an dik nawna biekin len deu hmaa a tar bawk a. Kha taka inthawk khan nasa takin Roman Catholic hai khan Martin Luther khawm that dingin an zawng nghe nghe ni kha. A chanchin hai chu hril sawn naw, hril sei naw ngei ta. Kha taka chu Protestant hai hung fe ta pei a, chu tla sawng pei chun hi John Calvin hai an hung suok a, ringna dan, ringna kalchawina kawnga fe dan hai, fe lum bik dan hai an hung nei ta pei a. Chu laia chun John Calvin-in a hung put lut chu sandamna a bo thei ta nawh ti kha a hung put lut ta. A hun chawktir dan hai kha a lak rum khawp el a. Vawisunin Presbyterian hai khu John Calvin inchuktirna, John Calvin inchuktirna dawngtuhai le pawmtuhai an nih, iengkim khu a pawmtuhai khawm an nih. Ei ni la Presbyterian mi thuhril ziekhai ring lo en chun hi taka John Calvin a thu ve sana ziek hi ni khawm a nih. Sandamna a bo thei ta nawh. Annawleh ruotlawkna, sandam ni ding hai chu Pathienin an pieng hma leiin a lo ruotlawk ta. Pathienin sandamna chang dinga, piengtharna chang dinga a ruotlawk lo hai chu ieng angin bei rakai sien la khawm an chang thei chuong nawh. Pathienin sandamna chang ding hin mihriemhai a lo ruotlawk ve hrim hrim a nih. Chuonghai chu ieng angin suolna hmuna lo lut hai sien la khawm sandamna an la chang hun um tho tho a nih ti hai hi a hung pawm dan kha a hung ta pei a. Chuong ang chun tulip tiin a hril a, chu hril sung sei chuong ta naw ka ta. Amiruokchu hi sandamna bo thei ta naw ti chungchang thu hin a hung fel fel Presbyterian hai hin hi hi chu a ni naw deu a nih tiin hi thu fe dan hai chu a hlawmin an hung khat met met a, an hung sawr chin met met a chuong ang chu. Ama thu fepui dan ang chi khan hi chungchang thu chun lak naw a. Chu fepui a, in lo tiem ve ta hlak ding. Ka lo ngaisang ve em em chu a nih. Upa Doctor P.C. Biaksiama khan a lo ziek ta nghe nghe a. Ama chun sandamna hi bo le thei nge, bo thei tawl lo ti kha lekhabuin a hung chuong nghe nghe bawk a. Kha taka khan iengtin am a hril a, a thu tlangpuia a thil ziek ei en chun, sandam miin piengtharna a lo chang ta chun, sandamin a um ta a, ieng angin thil suol lo va thaw hlak sien la khawm, a sandam nina, piengthar nina kha a bo thei ta naw leiin, thi tawmin thil suol lo va hlan hlak sien la khawm vanrama a fe ding a nih ti chu Doctor Upa Doctor C. Biksiama khan chuong chu a hung hril ta a. Kha lei khan hi chungchang thu hin chu kei chu a mak khawp el, sandamna chungchang thu hin chu ka dit khir khawp el a, ka dit fir khawp el a. Kha lei khan khawsung kohranhai sandamna ka chang ta, ka piengthar ta ei ti dan le ei um danhai le keiin sandamna ka chang ta, piengthar ta ka ngai ta, ka lo thlir ve dan an persan nasa khawp el a. Chuleiin chun a ieng khawm ka ti chuong naw, tu khawm thiem naw kan changtir naw cheu a. Vanram kai ding le kai naw ding, sandamna chang ding chang naw ding chu Pathien kuta an nghat a. Ken ka nuom thu leia hi chu vei dila fe raw se ka ti thei pat um naw a. Annawleh ka nuom thu hi chu vanrama fe raw se ka ti thei pakhat khawm um chuong naw. Kha chu Pathien kuta um an ta. Vawizanin vanram fe fe naw chungchang thu ka hril nawh. Amiruokchu Pathien thu ei en chun sandam nauhai chun vanram an fe ding chungchang thu chu, sandamna changtuhai chun vanram an fe dan ding thuhai chu ei hriet a. Chuleiin chun vawizan khawm hin chu lai thu chu ei fe dan le an ang am, an zuol am tihai chu mani nun senga lo infie inla, nuom ka zuk ti tak zet a. A pakhatna ding chun nina, suola inthoka sandamna ei ti a. Hi hi ei hriet seng a, ei thlatu Adam le Evi kha ei hril ei hril rawp ta hlak a, bawsietna suola an lo tluk leia vawisun ni chena a thlahai suola puong ei ni ti kha ei hril ei hril ta hlak a. Jeremia bung 31, chang 29-a ei en chun, pahai theithur fakin nauhai hang a ṭim ti kha ei hmu a. Annawleh upahaiin ei pi le puhai mi lo hril pek, silrangin silrang a hring a. Sakawlin sakawl a hring a, sulhnu kunga thei dang a ra ngai naw tihai kha ei hriet seng a. Kha kha ei nina dik tak. Ei thlatu, a mi thlatu Adam le Evi bawsietna leiin suola puong ei ni ti kha chu ei hriet seng a ni kha. Chuleiin chun vawizan hin suolna chungchang thu hin zuk hril met nang. Thil suol ei thaw leia mi suol ei ni naw, mi suol ei ni ti kha tam tak ngaidan khawm a ni naw. Thil suol ei thaw leia mi suol ei ni naw. Maw, a umzie chu zu ei inrui lei khan mi suol ei ni naw. Suol ei naw, suol ei ni naw. Damdawi ei thaw lei khan suol ei ni naw. Annawleh ruok ei inruk lei khan mi suol ei ni naw. Annawleh ei ret lei khan suol ei ni naw. Mi suol hrim ei ni lei khan ei thil thaw leia suol a um ei ni naw a, mi suola insiem ei ni lei khan, mi suol ei ni lei khan thil suol ei thaw a ni lem a. Chu chu tak chu nina suola inthoka sandam ei ngaina ka zuk hril nuomna san tak chu a nih. Chuleiin chun ei nina hrim hrim, suol naua insiem ei ni hrim hrim lei hin, ei thil thaw nuom zawng le ei thil dit zawnghai hrim hrim, ei thil ṭha nekin suolna tieng hi a awn char char a nih. Chuleiin chun mi suol, suol sa a pieng ei ni leiin ei thil thaw nuom zawnghai khawm hi a suol a, Pathien laka suol thei da khawp thil hi a ni pei a nih. Chu chu nina suola inthok chun Pathienin a mi suol zalen ta a. A Naupa Isu Krista thisen zarin vanram kawt a mi hawng pek ta a. Chu zara chun thiem changhai ei ni ta a. Chu chu thiem inchangtirin, a Naupa Isu Krista thisen zarin thiem inchangtirin ei um ta a. Chu chu thiem inchangtirhai chun nasa takin vawisunin ei um danhai khawm ei sukdanglam a ngai a nih. Chuleiin chun chu hmuna inthawka suol ei nina inthawka mi intlan suok a ni ta leiin, sandamna mi ei hung chang a, piengthar ei hung ni ta, sandamna ei hung chang a ni ta chun, sandamna chu Pathien laka inthawk chun a bo thei ta naw ti chu hriet thei dingin a um a nih. Amiruokchu Pathiena inthawka kha sandamna kha a bo thei ta naw ti lai zing khan, kha sandamna kha eini tieng panga hin iengtin am ei lo lak lut? Sandamna hi nang le kei iengtik huna am ei chang, ei chang kumhai ṭhenkhat chun a kumhai khawm hre ngei ta, ei changna kumhai khawm lo sawt mei ta a tih. Sandamna hi a thlung ta, a thlung mek, a la thlung ding ti hi hin vawizan hin ei lungril ei sie a poimaw khawp el a. Tuhin 1997-a kei chu ka piengthar ta ei lo ti. Kha kha a sandamna ei lo chang ta na hmun a nih. Amiruokchu kha sandamna kha Pathienin a thlawna a Naupa Isu Krista zara ei chang thei dinga mi tin ta dinga pek a nih ti chu ei hriet a. Chuongchun chu sandamna chu eini tieng panga ei lak lut a, Isu Krista chu Lal le Sandamtuin ka pawm ta ei ti a, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina le inpuongna zarin sandamna chang ngei eini tieng panga khawm ei inhriet a. Amiruokchu kha sandamna famkim a lo ni naw nih. Kha kha sandamna khan vawisun hin tam takin ei dit tawk a. Kha lo lai huna khan, kha kum khan, chu pa, chu nu, crusade, chu pa, chu nu camp-a ka piengthar a ti kha sandamna chang chawi khan, kha sandamna ringawta khan ei dit tawk a. Kha sandamna a ulim ta a nih. Chuleiin kha sandamna kha ni tinin hmang thar pei thei, hmang thar zing ngai a nina hi ei theinghil hlak lei ni hi, eini lai khawmin ei thaw suol rawpna hlak chu a nih. Kha sandamna ei chang ta khan ei dit tawk a. Kha sandamna ei chang khan ei hlimpui a, kha hun khan ei ni zo el a. Kha hun kha ei dit tawk el kha eini tieng panga khan thaw ding ei la nei a nih ti tieng pang kha ngaituona ei nei thei ta naw hrim hrim hlak leiin, sandamna ei ti, piengtharna ei ti chungchang thu hin a um ta maw, a la um mek, ei hmang mek, annawleh ei la hmang ding a ni lei khan dit tawk zo ta ti hi um thei naw hrim hrim sandamna chungchang thu hin. A pahnina chun ni tina suksuolna ti nawk ta ngei. Nina suolna ei ti kha chu Adam le Evi bawsietna lei khan Pathienin Naupa Isu Krista fe thlengin ngaidamna thu mi puong pek ta, kha kha ei pawm chun sandam ei ni ta ti kha ei lungril nasa takin lo sie ngei ei tih. Amiruokchu kha sandamna chang ta ei ni ta leiin kha sandamna changhai khan ni tin kal chawina kawnga ei thi hma khatin thaw ding chu ei nei chu ti, sandam nau ei ni ta a ni chun thaw ding chu ei nei a nih. Tirko Paula chun Korinth mihai kuoma chun eini sandam mekhai a ti a nih. Chuleiin chun sandam mekna lampui present, ei ni tin hringnun kal chawina hin sandamna hi ei hriet fuk ta ngai, ei hmang thiem ta ngai naw lei hin tam tak ei boral hlak a nih. Chuleiin chun hi ei hmang mek, sandam mekhai ei ni leiin, ni tin ei hringnun kal chawina kawng Lalpa dit dan le hun ei hmang am ti chu eini tieng panga ei enfie a ngai. Ni tin sandam kan ti si chun, a mi hringtu, mi sandamtu Isu Krista ti dan angin kal ka chawi am? Ama lawm thlakin ni tin ka hringnun hi ka hmang am? Inthawina hring le inthieng le Pathien lawm thlakna dingin taksahai chu inhlan ding ka ngen cheu, chu chu in rawngbawlna awm hrim a nih. Rom bung 12-na lai khawm mi lo hril pek a. Chu chu lampui chu ei hraw am? Ni tin hin. Chu chu a pahnina chu sukthienghlimna, sanctification ei ti a, sukthienghlimna. Ni tin sandam mekhai hin ei nun hi ei sukthienghlim ding a nih. Chu chu sandamna sawmhnina a nih. A pakhatna chu thiem chang, Isu Krista thisen zarin thiem chang ei um a. A pahnina chu ni tin sukthienghlimin ei um ding a nih. Isu Krista thisen zarin sukthienghlimin ei um ding a nih. Ei ni tin kal chawina hin thienghlimna lampui ei hraw am? Hi thienghlimna hi ei ngaisak ta ngai naw leiin hi thil pawi tak chu a nih. Thienghlimna lampui ni tina hraw dinghai, chu chu dinga inthlanhai ei ni ti hi vawizanin ei hriet dinga thil poimaw tak a nih. Ni tin insukthienghlim pei chuong ta lo maw, thienghlim chuong ta lo. Hi laia sandamna, thiem chang ei nina tieng pang chau ngai poimaw a, ni tin kal chawina kawnga mani nun Pathien dit zawnga kal chawi dinga, mani taksa Pathien ta dinga inlaw, inthawina thienghlim, mani taksa insukthienghlim, Pathien i pawm thlak dinga insukthienghlimna tieng pangin ei baksam a, ei hi tieng pang ei bahla tlat hi thil pawi tak a nih. Hi sandamhai ta ding chun sandamna chang tahai khan sandam mek ei nina ei la sunzawm pei ding a nih. Chu chu vawisun hin tam takin ei hriet suol hlak a. Kha lei khan hi sandamna hi a la fe pei a nih. Ei thi hma khan ei thi chena, Isu Krista kuoma ei tlung chena hi sandamna hi a la fe pei ding a nih. Chu chu vawisun hin vawizan kohran mipuiin ei hriet thar dinga thil poimaw tak a nih. Tam tak ṭawngbau ei hriet a. Kei chu khalai kuma khan ka lo piengthar dai ta naw, chu kha pa ku se ta hai keima ka lo piengthar ta naw an ti a. An le kha laia piengthar kha ni ta ve si chun, an le ni tina hringnun hmang dan le an kal chawi dan hai en chun Pathien lawm thlakin hringnun an hmang naw ni ti chu zuk hriet thei ding um chu ti. Pathien dit dan angin hun an hmang naw ni ti chu hriet thei ding um chu ti. Setan lawm thlak, Setan dit dan angin hringnun an hmang a nih ti chu zuk en khawma mit lawng khawma hmu thei ngawi ngawi ding a um chu ti. Ana chu kha ngai kha zuk indawn ta inla, kei chu sandamna ka chang ta, piengtharna ka chang ta ti chun ni ve si ni. An chang naw ka ti naw, piengtharna chu an chang ve ta, piengtharna chu ei chang ve ta. Ana chu kha piengtharna kha ni tin hringnuna hmang ding kawnga khan ei hmang pei ta ngai naw a, ei thla dul ta. Hi kawnga hin eini Zo hnathlakhai hi, hi kawnga hin ei bahla em em ka hriet a, ei fimkhur zo naw ka ti a nih. Chuleiin chun Pathienin a Naupa Isu Krista fe thlenga sandamna sin a mi thaw pek hi a zo ta, a thaw mek, a la thaw ding khawm a um a nih ti kha vawisun hin ei hriet dinga thil poimaw tak a nih a. Chuleiin chun nang le keiin chu chu kawnga chun vawizan ei nunhai inen fel ei tiu. Nang chu i piengthar nawk, nang chu i piengthar tak ka ti naw cheu. Nang chu i piengthar a, nang chu i la piengthar naw a mi ti naw ro, kei khawma ti naw ka ti cheu. Amiruokchu mani nun inen fel ei tiu. Kristien kal chawina kawnga hin Pathien lawm thlakin ni tin kal chawina hun ei hmang am ti kha. Chu chu sandam mekhaiin ei thaw ding poimaw em em el chu Isu Krista dit dan anga lampui ei hraw a ṭul a nih. Khawvel dit dan a ni naw, khawvela lengin khawvela khawsa inla khawm, khawvelin a mi hring a ni naw a, Pathienin a mi siemhai a ni a, Pathienin a Naupa Isu Krista fe thlenga nau tak nina a mi pekhai a ni leiin, chu changtuhai chun ni tina hin ei sandamna hi ei sukthar ding a nih, ei sandamna hi ei pawm ngam ding, ei chel det ding a nih. Khawlai hmun hmuna khawm fe inla, sandam nau kan ta a, chun sandam mek kan ta leiin, sandam mekhaiin ieng am a na an thaw ding, Pathien lawm thlak le Pathien dit dan le Pathien hnung zui dingin an inbuotsai ngai a nih ti hre a, chu tieng pang kal chawi ding vawizan hin ei buotsai thar thil poimaw tak a nih. Chuleiin chun sandamna hi a bo thei naw, Pathien a inthawkin sandamna hi a bo thei naw. Amiruokchu nang le keiin mihriemhaiin sandamna hi lampuia ei thlak hmang thei a nih. Einihaiin ei bohmangsan thei a nih ti ruok chu kei ka ti nuom dan a ni chu. Iengtin am in lo ngai ding? Pathien laka inthawkin sandamna chu a bo thei naw, a bo thei naw, tu sukbo thei an ta naw. Mihriemhaiin ei nuom thua ei va umtir thei le, ei va sukbo thei le, ei va umtir thei an naw. Amiruokchu eini tieng panga sandam nau inhre tahaiin hi sandamna chungchang thua ruok hin chu ei inthlak hmang thei an naw am a nih ti thei ding lo am a nih. Ei piengtharnahai hi ei inthlak hmang thei chu an naw am a nih. Chuleiin chun hun hmang sawt pal ka ti dan lo a. Chun a pathumna ding chun hi sandamna chungchang thu ruokin chu sukropuina, glorification an ti a, ropuina, sandam famkimna ei changna ding hun. Isu Krista mi thienghlimhai hung lawr a, van hmuna ei um huna. Chu sandam nau Isu Krista kuoma inlawihai chu sukropuina ei lo um ding a nih. Chu chu sandamna nuhnung tak sukfamkima umna ding chu a nih. Hi hnuoia hin ropuina ei la leng thei naw. Amiruokchu vanrama Isu Krista kuoma ei tlung pha pha chun sukropuiin ei lo um ve ding a nih. Chu sandamna hnung tak famkimin ei lo um ding a nih ti hi vawizanin hei hre thar nawk inla, nuom ka zuk ti khawp el a. Chu changtu dinghai chun thaw ding dam lai ni hin thaw ding tak tak ei nei a nih. Chuleiin chun Isu Krista ei ringna kawnga hin, nakie ta ei thu zuk suklang ang khan, Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a, a mi ti a. A nau pakhat neisun chu a mi pek a. Chuleiin chun khawvel hi a hmangai bek bek a, hi taka khawvela te hin mihriemhai an kawktir a. Mihriemin nang le, Pathienin nang le kei a mi hmangai bek bekin leiin a nau pakhat neisun chu a mi pek a, a ti a. An le ei en a, hi laia vaihai khawm ei zuk en chun vaihai, ringnawtuhai, sandamna la chang nawhai khawm chu vanrama an fe ding ning a ti, ti ta inla, ṭhenkhat chun a nih, vanrama ei fe vawng ding a nih an ti. A ni ngei. Hmangaitu Pathien a ni leiin hremhmuna ei tlak chu phal ngai lo ding chu maw. Vanrama inlawi ding vawnga inchuktirna khawm a um. Amiruokchu chuong chu a lo ni nawh. Vawizan hin tam tak ṭawngbau ei hriet hlak a um chu. Kohran hin inruithei thawhai hi ei sie hran deu a nih an ti hlak. Kohran hin inruithei thawhai hi ei sie hran der nawh. Ei hmusit der nawh. Ei hmangai taluo. Amiruokchu annia suolna an kawl tlat khan ei theida bek bek chu. A mihai hi ei theida pakhat khawm kohran a um nawh. Kohran ṭhuoituhai hin anni hi ei theida pakhat khawm um nawh. Amiruokchu annia suolna um kha a nih. Kha kha tak kha kohran a theida le, kha kha hnawt suok pek dan ding le, kha kha inpawlpui thei ta naw dan ding kha a nih kohranin a ngaituo tak chu. Chuleiin chun vawizan hin tukhawm a ring taphawt chu a hung ti nawk a. A ring nuom lotuhai chun iengtin am pa kum tlung thei an ta. Tukhawm a ring taphawt chun bohmang naw a chatuona hringna an nei lem theina dingin a ti nawh. A ring nuomtuhai chun chatuona hringna nei an ta, a ring nuom nawtuhai ta ding chun chatuona hringna nei dan ding chu um ngai naw a. Khawvel mi tin ta dingin pek a nih ti kha a um a. Khawvel ta dingin pek a nih a, mi tin ta dingin sandamna chu a inhnuoi taka ei dawng thei dingin pekin a um a nih. Amiruokchu a ring nuomtu le a ring nuom nawtu khawvel hin ei um a. A ring nuomtuhai chun, a lo dawngsawng nuomtuhai chun, lungril ropuam hawnga lo la lut nuomtuhai ta ding chun, chu Pathien sandamna chu lak lut thei, a hlawna inchawk ngai lova lak lut thei zing a nih ti ruok chu vawizanin ei hriet ta sa ni kha. Chuleiin chun nang le kei khawm chu latu ding, chu ring vetu dingin van mipuihaiin an mi ditsak bek bek a nih ti hi vawizanin hei hre thar nawk inla, ka zuk nuom bek bek el a. Chu changtu dinghai, chatuona hringna changtu dinghaiin Pathien ngei khawmin a mi ditsak a, vana mi mipuihai ngei khawmin an mi ditsak a. Chuleiin chun mi tinin ei chang theina dinga thuhnuoirawl taka, inngaitlawm taka hung dawpa, lungril hrethiempuiin vawizanin nang le keiin chu chatuona hringna chang dingin ei buotsai thar nawk inla, nuom ka zuk ti a. Ei nakie ta ei chang ti nuhnungna khan Isu Krista thiempu lal tak a nih tihai khawm ei hriet a. Ama thisen ngei chawiin Pa hma bula inthawina sinhai a va thaw a nih. Ama chun iengkim hi ei dam suok theina dingin, chatuona hringna ei nei theina dingin, thiem naw changin a um a. Ama chun ei phurrikhai po po, ei suolhai po po chu phurin Kalvari tlanga mi panpui a. Zawlneihai thi dan khawm ni lo, kulpo tieng chun einihai ei dam khawsuok theina ding chun a thisen chawiin inthawina sinhai chu a mi va thaw pek a. Chu zara chun Pa mithmua chun thiem changhai ei ni ta. Chu zara chun sukdamna, sukthienghlim ei ni ta. Chu zara chun ropuina la chang dinghai ei ni leiin, vawizanin chu chu hun, chu chu thil chu a ropui bek bek leiin, chu chu hun chu kohran mipuihaiin pumpel pal ei ni, chang naw pal ei ti ti hi vawizanin inlau um a. Chu changtuhai chu ni dingin vawizanin ditsakna ei zuk inditsak hle a. Amiruokchu ei thaw pek thei, ei inring pek thei le ei inring kep thei um si naw leiin, mani ditthlanna ngeia chu, chu changtu ding le chu ringtu dinghai chu ei ni leiin, vawizan hin nang le keia thutlukna fel tak siemtu dinga ruot ei ni angin, sandamna chang ding hin Pathienin mi tin ta dingin a hung a nih, ruot lawk ei um nawh. A chang nuomtuhai chun ei chang thei zing a nih. A chang nuomtuhai, a chang nuom nawtuhai ta ding chun inhnaw lui thei khawm a ni chuong nawh. Chuleiin chun vawizan hin Isu Krista ngeiin tlanna sinthaw dinga Bethlehem bawng ina a hung pieng ta a. Chu mi chen chilin ama ngei chun ei phurrikhai phurin, ei suolhai phurin Kalvari tlanga a va thipuina kha nang le keiin vawizan hin ei thaw ding ei ni tieng panga um ve chu ama ei va ringa, ei va lak lut a, ama hnung ei zui kha ei ni tieng panga thaw ding ei neihai chu a nih. Chu chu ding chun vawizan hin kohran mipuihai khawm ei han fiel tak tak zet ni sien la. Christmas 2025 hin ei nunhai hi ei hmangna inthokin mani tieng panga in en fel inla. Ei umdanhai hi ei in en chieng inla. Kei sandam nau ka ni ta si chun sandam mek ding khawm ka la ni a. Sandama um ding khawm ka la ni a. Chuleiin chun ka hringnun hi iengtin am tia sandamna famkim chang dingin vawizan hin kohran mipuihai hi chu changtu ni dingin vawizan hin ei inditsak hle a nih. Chu chuong naw chun vawizan hin thaw thei le ieng khawm hril thei um nawh, vantirkohai hung ṭum hril chuong ta naw ni hai a. Hi Pathien thu hin a mi hril pekhai hi ei lo lak lut a, ei lo zawm hi ei ta dinga um chu a nih. Chuleiin chun rawl dang va nghak a, thil danghai va beisei khan ei ni tieng panga ieng khawm ra ṭha um chuong naw nih. Vawizan hin chu ding chun nang le keiin mawphurna ei nei a ta. Pathien chun a thaw dinghai po po a hung thlak ta, a thaw ding po po a thaw zo ta. Nang le keiin mawphurna thaw ding ei la nei a nih ti hi vawizan hin hei thu thar nawk inla. Chuleiin chun kei chu kan ti hlak. Sandamna ka chang a, piengtharna ka chang ta si chun thil suol thaw thei kan ta nawh. Maw, ei nuom zawnghai kha thaw zing thei an ta nawh. Sandamna chang ta, khawvel lui, khawvel suol tienghai, ieng ei nun luihai khawm bansan chuong loa khanga inhel zing kha. Kei a tieng panga chun khang kha chu kei chu ka pawm chuong naw a. Mi sandamna a chang a ni chun ni tina hringnun hmangna kawnga khawm, a kalchawina kawnga Krista chanchin ṭha inmawiin hringnun hmang pei dingin i hi chu sandamna, sandam mekhai umdan anga uma um dingin kei chu ka nuom tak chu a nih. Amiruokchu vawizan hin kei ka pawm dan le ka nuom dan ka zuk hril chu a nih. Kha kha chu nangni thu ka ni ta. Ei nuom le ei nuom ang angin ei nuom dan dan khawsa ngei. Ei chunga roreltu chu Pathien a ni si a. Kha kha thu tieng panga kha chu, hung tlung ding kha chu ei hril lawk thei a ni naw leiin, khang tieng panga chu Pathien kuta um vawng a ni leiin, einihai ei hril thei pakhat khawm chu a um nawh. Ana amiruokchu ei Bible ei en chun, sandamna changhai, Isu Krista pieng champha Christmas hmangtu indik takhai, Isu Krista hmutu tak takhai chun an hringnun a danglam naw thei nawh. Zan khata ei hril ang khan, berampuhai chun Isu Krista ran thlenga um vantirkohai an hril ang tak, Isu Krista naute puona tuom an va hmu lei khan an hringnun kha a danglam a, an hlim a, an lawm a nih. Khawsak mi varhai khawm Isu Krista kha Bethlehem ran thlenga puona tuoma um an va hmu ti kha a um chuong ta naw, anni lai ieng ang am an lo ni ta ding. Anni huna khan chu naute lawn khawm a lo lawn phel ta ding. Ana Isu Krista kha an va hmu ve tlat. Bawkkhupin chibai an buk a ti thu kha ei hmu. Ana chu Herod ruok kha ei en a, Isu Krista kha a va hmu naw leiin, A ni tin hringnun hmang dan a danglam chuong naw. Mihai ta dingin damna an tlung chuong naw. Isu Krista hmutu le hmu nawtu kar hi a lo na. Sandamna chang tahai hin chu chu ei thaw ding mak thaw chu ni naw ni. Chuleiin chun Bethlehem va tlung kha sandam changna a ni naw nih. Isu Krista hmu le hmu naw kar kha a lo hla nih. A hmutuhai chun an hlim a, an lawm kha ti maw. A hmu nawtu mihai hrilna hre ve ringawt. Mani pienpui varna hre ve ringawt. Chang ve si lo. Hrietna, thiemna, varna hmanga va hriet ve. Hienga lekha bai hat anga va bai hat ve hrietna ringawt hai khan thil ṭha an tlung chuong naw, ieng tak tak am an tlungpui chuong naw. Kha kha nun kha Herod nun a ni tlat. Chuleiin chun mi indam nekin mi tam takin an thi pha a nih ti kha zani zan khan ei hril a ni kha. Chuleiin chun vawizanin kohran mipuihai, Isu Krista hmutu le pawmtu, chu changtu tak tak ni dingin vawizanin ei han fiel thar tak zet a nih. A thu zuk suklang a chu Lalpan ei chan seng a, mal mi sawm pek raw se. Le pastor-a takin Pathien thu poimaw em em a, sandamna chungchang, sandamna kalhmang, sandamna umzie, em a tlak a. Poimaw em ti tak zet el a nih. Lawmum tak zet. Le tuhin, ṭhalaihai kha ei ko, ei ko hmain, lengkhawm ṭhuoitu ding Wilson Lalhmangai a ni ding a nih. Hi lengkhawm hi ei hun tawpna khawm a hung ni ta a. Tlak a um em em el a, lengkhawm a khan ei ṭhang ei tum seng ei ta el khawm. Ṭhahnemngai takin, hei, ṭhang lai a um tak zet a. Le tuhin, ṭhalaihai, lai hlan nei ko ei ta. Ei ko an sak tawpa, ei rengin mi nei ta chu, pastor pain malsawmna, ei hun khat pek sin la, hang a tih.